Ketika kita sakit batuk, flu, atau bersin, sangat penting bagi kita untuk memperhatikan etiket batuk atau bersin kita, agar tidak menularkan virus atau bakteri ke orang lain. Ketika kita sakit batuk atau flu, kita sebaiknya menggunakan masker di luar maupun di dalam rumah, agar droplet kita tidak menyebar kemana-mana ketika berbicara, batuk, atau bersin. Hal ini untuk mencegah kita menularkan virus atau bakteri ke orang lain. Jangan meletakkan masker bekas dipakai pada leher ya teman-teman, karena bisa menyebarkan kembali virus dan bakteri ketika digunakan kembali. Jika kita tidak mempunyai masker, kita bisa menggunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung kita ketika batuk atau bersin. Tisu bekas pakai tersebut hanya boleh dipakai 1 kali saja. Jangan meletakkan tisu bekas pakai tersebut di sembarang tempat ya teman-teman, dan harus segera dibuang ke tong sampah. Jika kita juga tidak mempunyai tisu, kita bisa menggunakan siku lengan kita untuk menutupi hidung dan mulut kita ketika bersin atau batuk. Teman-teman, jangan lupa membersihkan tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer berbasis alkohol. Nah, teman-teman, seperti itulah etiket batuk dan bersin yang benar. Selalu peduli dan memperhatikan keselamatan bersama. Tetap bersemangat!